Hiche thusim hi nungah melhoi tah khat hi anatohna kona jan inlang akilen ahin, serial killer khat hin ana puimang in ahi. Hitia apuimanga kichepna anei chu, chapangnu chu ipi hung ti em, chule thilsoh ipi ipi hung um em, thusim hi ajon chan gei nana ngai dingin kahin temme. Thildang ima seitam louvin thusim chun lut pai tau hite. Thusim ngai tau hite. Movie kipat ahin, Lisa kiti nungah melhoi tah khat hi akimu in, akum hi 17 bep bou ahi nalai jin, cafe mun hin na atong jin, asum mu chu inlanga anute chu athot jin ahi. Hitia na atoh jing lai jan khat hi duty akichai hin ama jong chun a cycle chu akiman in inlang jon chun ache tan ahile, lampi a chun amitlhi hi ahung potdoh tai. Ipi jeh a amitlhi hung potdoh ham itile, jan a imut tengle a room sunga pasal khat hi hung ji a, hitia chu jan khovah hela ana kichepna ji dan chu ahi in ahi. Ama jong ache chen ahile, munthip lah aphah ahin, akhat langa chun gari khat hi akinga tan ahile, ama jong chun aven ahile, mi phalou hinte ati jeh chun ati aja behseh jengin, cycle chu ahatol in atol in, agan athei bangin a in u chu agalhung tan ahi. Aumna in hi ama in tahtah ahipon, Nani kitinu le adongmapa Maurice amani umna in chu ahi in ahi. Jan khang tengle Maurice chu Lisa room a ana che ji a, Lisa chu kichepna ana nei ji jeh a chun Lisa hi aum nom be tapon, ahinlah inlang genthei te ahi jeh u chun ama jong ana thoh hamham in ana um um jengin ahi. Nikhat hi Lisa jong akigel in ahile, ahing nom tapon. Ama jong chun achangchanga kitha ding ati tan. Lekha khat ahin akitha ding dan thu chu asun tan ahile, atahsa asutdoh jeng vang a chun alunggel chu anom pon ati aja in. Hiche phat chun anu phone abol in, anu kom a chun jan tengle Maurice in asuhgenthei ji dan ho chu aseijin, inlang kahung ding ahitai atin ahile, anu chun, inlang nahung potdoh nom manin, gamtin kari kara sei hih in, nahung potdoh theilou ding ahi. Nina chu kithopi jingin lang, umpi jingin atipeh tan ahi. Aumdan hi Nina koma hi aneo a pat hung kisei len chu ahi in ahi. Nina chun Lisa anu chu akihoupi in, anu chun Nina koma chun, Lisa chu hin soldoh hih beh in, atipeh in, call chu athat tan ahi. Hitia Nina le anu in agentheina ahiloule Nina adongmapan asuhgenthei jina ho ahetpeh lou chu lainat aum lheh jengin ahi. Lisa ding jong chun seibe ding imacha aum tapon, genthei tah a hitia chu aum ding bou chu ahi in ahi. Nikhat hi ama jong duty chun ache kit tan ahile, duty akichai hin cycle chu ahin kiman in inlang chun ahung kit tan ahile, khatvei ana mu bangbang chun gari khat hi ahin mu kit tan. Gari jong chun ajon a chun anung langa kona chun ahin del tan ahile, ama jong ati aja in cycle chu ahatna thei bangin ahin tol in, gari chun ahin khel tan in mun khat a chun akingah in, ama jong chun aven, ache chen ahile, gari a kon chun pasal khat hi ahung kum lheh in, Lisa akitol jang lai chu akai lheh in, gari a chun aheng lut in asuse tan ahi. Alim amel amu theilouna dinga chun amit jong hi pon khat hin akanpeh in, gari chun ahen lut in, a inlang uva dingin ahin pui tai. Lisa alunggel ahin, hichepa hin hoilanga eipui ahidem, koi ahidem tin agel in ahinlah amit a chun amu thei pon ahi. Hichepa jong chun aumna in mun chu apui lhung tan. In alhun a chun mun khat a atousah in, Lisa jong chun agel in ahile, hichepa vang mi phalou tah hiding ahi atin agel tan ahi. Ajeh chu ama hin hiche atoh hi apatna ahipon, avel vel chu ana hitan ahi. Hichepa jong chun lupna khat ahin alupsah in, hitichun asuse kit tan ahile, Lisa jong chun lungsetna neitah in ahin kithopi tan ahi. Ajeh chu iti kibol hen lang hile, hichea kon hin kajamdoh in, kapotdoh thei dem ti lunggel nei jeh chun, ama jong athanompi bang chun hiche pasalpa chu athanop nopna ding chu ahin bolpi tan ahi. Phat ache in nikhat nini jouva hin Nina jong chun Lisa ahung kile lou mong mong phat in chun alung agim lheh jeng tan. Police ho koma ache in report hi agabol tan ahile, police ho chun anu tah toh kimuto ngai e atiuvin. Anu koma chun ache in ahile, anu chun adongmapa hi toh kijam ahitante atin, ahin sei tan ahile, police pa jong chun hol lou ding ati tan ahi. Police pan jong hol lou ding ati phat chun, a unu chun police pa koma chun, kanaonu hin ji nei ponte, achunga hi boina khat mai hinte, hiche neiholdoh peh teitei in atin, atao tho jeng tan ahile, police pa jong chun kahol ding ahi e, ahin tipeh tan ahi. Ajing nikho hin Lisa natohna mun chun ache in, aneipa chu adong tan ahile, aneipa chun Lisa hi chapang phatah ahin, hitia um thei chu ahipoi atin, ahin seipeh tan ahi. Alangkhat a Lisa hi akimu in, Lisa chun hichepa chu gal a kon chun alim amel chu itobang ham ahisap ahisap in ahile, hichepa jong chu anaiphi in alupsah in suhset ding hi atin ahile, Lisa chun amai lai achul lele peh in, hiti hin ajou jou asei tai. Kapa hi adammo in anat alel lheh jeng in, ave ding leiset chunga koimacha aumpoi e, atin ahi. Ajeh chu hichepa chun themkhat beh alungset ahilou ahile, akoma kona akidal theina dinga chu aseipeh ahi. Phat ache chen ahile, Lisa jong hi insunga chun ahung free domdom tan. Ama jong washroom hi ache in, fingerprint jong hi akisem in, aina chun abeh in, chutilouva pasalpa kengkoh jong chu amelchih in ahi. Jankhang janvai hin pasalpa jong chu a imun anom lheh jeng in, ama jong chu kangcha chan ahung thoudoh in, insunga phone um chu alah in, inlanga ho phone bol ding ati tan ahile, pasalpa chu ahung khang in, voh kitin avo tan ahi. Pasalpa jong chu alung ahang lheh jeng in, Lisa chu tha jeng ding ati tan ahile, Lisa chun pasalpa koma chun, kapa adamlou, anat alel jeh a itobang ham kahet nom jeh a phone kabol ahi e, gel thupi behseh ahin, hichea konin jamdoh ponge atin ahile, pasalpa jong chun atha got pet chu anga tan, alunggel chu akichom hut jeng in ahi. Lisa jong chun asei be in, ahipoi, hichea konin neilhadoh inlang, nathu chu koimacha komin seidoh pong kating, kapa chu kipui ing kating, mun gamla tah a kachen hon ding, kache hon ding ahitai, neilhadoh in atin ahile, pasalpa chun adonbut pon. Chomkhat jou a chun news ahung kilha in, amani jong chun angai hon in ahile, thuphongnu chun, hiche lai vel a hin serial killer khat aum e, hichepa hin numei chapang khat apui mangin athat tan ahi. Hiche thu hi lha thum lang ache tan. Police hon jong ahol jing uvin, amu mu nauva tha ding ati tauvin ahi tin ahin sei tan ahile, pasalpa jong chu ati aja lheh jeng in, hiche phat chun Lisa chu mun khat hin apui in alha tan ahi. Alha masang a chun, kei hi eihin hol uva ahile naseidoh jongle adung hi chomcha ahin avom ret rut jenge tin seipeh in atin, ama chun adalha tan ahi. Aumdan hi numeinu hin hiche pasalpa hi amai hi itobang ham ahet lou lai chu ahin ahi. Lisa jong adalhah jou jou chun aman jong amit kitomna chu aladoh in, Nina te inlang aumna in a chun alhai phei tan ahi. In alhun lhun chun Nina komin asei tan ahile, Nina teni jong chun atahsan hon pon. Nina chun police pa chu phone abol in, Lisa chu in ahung kinungle tai atipeh in ahi. Jing nikho a hin police pa jong Lisa te in a chun ache in Lisa chu adong tan ahile, Lisa chun thil ato jouse chu aseipeh in ahinla, akom vel a um jouse koimacha chun athusei chu atahsanpeh tapouvin ahi. Hitia atahsanpeh lou phat uva chun Lisa chun seibe ding jong ahetapon, akap in paolou a chun amai asel in aum tan ahi. Hitia Lisa thusei atahsan lou mong mong phat uva chun officer numei khat hin asanga len khat pa koma hin Lisa thusei chu atahtah hinte, phaten dong phakit in tin asei kit tan ahile, hichepa jong chu Lisa koma ache in athilto dan doh ding atin ahile, Lisa chun amai asel a hitia ajachat mana paolou hel a aum jeng phat chun aman jong achanu lim chu aladoh in, Lisa chu avetsah in, kachanu bangma kagel nahi e, nathilto jouse chu phaten neiseipeh in atin adong tan ahile, Lisa jong chun ahin ngap sungin hiti chun athilto dan chu ahin sei tan ahi. Hichepa chun gari vom khat hi anei in, asunga carpet chu asan ahin, chule in kaldohna step a chun green carpet hi akipha in, Chule water bed jong hi anei in, pistol ho jong hi anei in. Chuti louva akhut avei lang pa jong hi athi in ahi, tin aseipeh tan ahile, sepai pa jong chun Lisa thusei chu atah mong mong ahi e ti chu ahin he tan ahi. Hiche phat chun officer pa jong officer nu kom chun ache in, athu akhol ding dan thu chu aseipeh in, chomkhat jou chun aman jong Mori chu phone abol in, Lisa thiltoh jouse chu aseipeh tan ahile, Mori chun ilou chakhat in ahin houpi in ahile, officer pa chun Mori hi athuduh dah ahi e atin, Lisa kom chun ache in, Morris chungchang thu chu adong kit tan ahile, Lisa jong chun Morris in ana suhgenthei ana bolna ho chu aseipeh tan ahi. Officer pa jong chu alung ahangin, Morris kom chun achen, Morris chu ahin manin, jail in ahin akoi tan ahi. Hiche jou chun aloi agol ho koma chun, hiche serial killer pa matdoh atei ding atiuvin, amaho jong akihoukhom uvin, akhulkhul uvin ahile, ajo jona chun Lisa chun drawing in ahin semdoh tan. Hitia asemdoh phat chun aumna in chu ahin khul kit tauvin. Nikhat hi Lisa officer pa gari nunga chun akitungin, alunggel a chun serial killer pan apuimang petna amun chu itobang bang ham chu agelin ahile, serial killer pan apuimang petna petrol pump a thao akikhum chu ahin geldoh tan. Hiche lai mun chu apui tan ahile, amun alhun u chu amahon jong CCTV camera chu ave uvin ahile, hiche pa lim tahtah chu ahin mu tauvin ahi. Hitia alim amu phat u chun amahon jong vanten in muntin gamtin chun poster in atah tauvin ahi. Phat ache chen ahile, officer pa hin serial killer pa chu gari a kitun pet chu ahin mu tan. Ama jong chun anaiphei in serial killer pa koma chun, "Sir, ka gari amangin nagari hi lim kalah patep ding ham?" atin ahile, ama chun, "Henge," atin, lim hi alah in adalha kit tan ahi. Office mun alhun uva hin, aman jong hiche pa lim alah chu Lisa chu avetsah tan ahile, Lisa jong chun, "Hiche pa hi ahi e," atin confirm chu abol tan ahile, police ho jong chun hiche pa chu mat ding ati tauvin, a in lang hi acheuvin ahile, in kaldohna chu green carpet hi ana kipha in, asung alut uvin ahile, Lisa fingerprint ahi a, thil neocha cha ho chu amuvin. Chule, anop le ada a, kichepna anei ahi dan chu ahe tauvin. Hichea chun amahon jong, lampia avapet ahin, amantan uvin, jail in ahin, akoi tauvin ahi. Officer pa jong Lisa koma achen, akipahpi lheh jengin, aloi agol ho jong chun khut abeng uvin, akipahpi thei lheh jeng uvin ahi. Officer pa jong chun api le apu chu phone abol in akou phei in, akimuto sah in ahi. Api le apu chun Lisa in hitabang thil gimnei tah atoh chu ana he nai hon pon ahi. Officer pan jong api le apu chu aseipeh in ahile, api le apu jong chu akipah lheh jeng hon in, Lisa jong chun ache masang chun officer pa akol in akipah dan chu aseijin ahi. Ache nung uva chun officer pan jong aven ahile, Lisa chu amo alungset jengin ahi. Ajeh chu officer pa hi chapang ngailu, mi khoto them tah khat chu ahin ahi. Ajona pen ahin, Lisa jong hi kum 18 hi ahung lhing tan, api le apu chun birthday cake hi achohpeh in, birthday hi amanpi in ahi. Hichea hin a movie akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipa thu kahin seiyin, chule thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uvite. Thusim akichai tai.